viewers, once again, apni khan sob ke moi laga channel aru etu notun update kura video welcome kura janai di ase. Aji laga video tu hoile ekta reaction video enaka loi kena ahi ase. Moi khan sob jani ase, aji date 1 para shuru kuri kena Nagaland te sabse dangor festival, Hornbill Festival tu celebrate kuri kena jabole ase. To this year laga Hornbill Festival hole special opor bi special ase. This year 25th anniversary pongjise, Hornbill Festival celebrate kuri kuri kena this year Silver Jubilee pongjise. To etu laga festival aro Silver Jubilee pongja nimite juakali 30 November 2024 din te moi laga Commissioner and Secretary of Art and Culture Nagaland, Ethel O Lotha IAS tai para ekta gana etu festival aro 25th Silver Jubilee pongja nimite commemorate kuri kena gana ekta launch kurise. To etu gana opor te moi reaction dibole ase. Viewers khan, apni khan bishi bhag para jani, dikhi thakibo YouTube te, hoile bi nadikha khan bi janibole etu gana tu hoile etia koa nisna this year 25 Silver Jubilee laga naam te commemorate kuribole launch kura gana ekta ase. Aro etu gana tu hoile aji laga Nagaland newspaper te bi apni khan dikhi thakibo. Brother Imna Yadan aro brother Tia Imso, taijon para compose kuri kena ga la gana ase. Aro etu laga very video te moi laga Dream Unlimited hero brother Atu, tai bi olai kena ase. Aro Naga brothers and sisters khan alag alag attires khan na lagai kena ekdam fresh, aro tai khan laga dancing tu kujabo na ekdam fresh, aro gana laga meaning bi eneka bhal. To etu gana laga title tu hoile Call of the Hornbill ase. To moi khan ekilor sai sabo, etia koa nisna khali meaning nohoi kena, especially Naga brothers and sisters khan alag alag attires na, alag alag tribes khan laga attires lagai kena eneka dance kura nohole tai khan laga background scenery khan ekdam bhal ase. To moi khan ekilore sai sabo, chalo. To viewers, shuru kuribo. Initiative of Department of Art and Culture. Te Art and Culture khan para initiative banana ase. Chalo. Call of the Hornbill. Chalo, brother. Wow. Last. Wow. Oh, brother Atu tu Konyak attire lagai na. Moi laga Dream Unlimited Hero brother Abdul le kona 1000 laga ekdom ini dei. Thank you, brother. So viewers, kinaka lagise? Iman bhal na, meaning aro ekdam vibrant na. Aro eni kobi actor actress khan ekdam bhal. Te alag alag Naga tribes khan laga, mohan laga attires khan lagai kena ekdam fresh, ekdam green, aro scenery bi iman bhal. To etu gana tu hoile aki tu koa nisna this year Hornbill Festival celebrate kuri kena 25th anniversary pongjise. To etu commemorate kuribole juakali 30 November 2024 din te Art and Culture Department khan pra launch kura laga ase. To mohan sob pra etia laga gana tu kinaka ase kona sai kena jaise. To specially Naga brothers and sisters khan kiman jun Hornbill Festival attend kuribole ase, all the best, enjoy the festival. Aro mohan attend kuribole napara khan nimite bi para tak apna khan ki kuri ase to social media te share kuri dibole, mohan tate pra sai kena mohan bi attend kura nisna lagibo. To dur te thaka mohan te attend kuribole napare hoile bi kiman jun attend kuribole ase, all the best. Aro apna khan pra ki dikhi, ki khai, sob tu hoile social media te share kuri di kena mohan ke bi etu tu update kuri dibole request kura bi janai di ase. Thank you everyone for watching my video.